Umuntu xa eswelekile uyabuya bese sithunywa kuye. Like aswele kumama wakhe emveni eswelekile akuvelela. Phithi sekubonisa amajazi, sekubonisa into lo bengahoyanga next ngoku nothi ngakudala. Kaloku ukukhumbule uNkulunkulu oyazi monitor yonke lento kungabikho abaselfish kuyo. Abaselfish abantu abadala bafana nathi nje besiphila ufika umonela lowa nabo. Leni kukho le mimo ibamonitorisha yebo. So noNkulunkulu kho for into ezinjalo ba ayenze sure ba onesono makafumane imvumo njalo. So nzama ukuthi akekho umuntu onovela abulala omunye umuntu nje. If uthakathiwe then uthi yaphindisa yazi ba nawe usengxakini ngoku. Bekungcono ngoba ungekaphindisi. Whittlesea Podcast. Manibulise ke babukeli beWhittlesea TV. Siyanamkela ke kwi-episode yesithathu yeWhittlesea Podcast. Apha ecaleni kwami ke ndihleli nayo uThongonkulu sisesada mfondini. Siqhubekeka ke nepart ya previously apho ke besithetha sithetha ke ngobungoma, ubugqirha, ugobela nezinye ke ungayivanga uyawubusike abuyele ke ngelo xesha kwivideo edlulileyo. Thongonkulu siyakwamkela ke kule podcast yanamhlanje. Ndicela kuphinde ubabulisa ababukeli beWhittlesea TV noko sebekwazi ngonoko awunabasazi introducer kubo. Siyakhuleka emakhosini, sikhuleka emakhosini vela umakhosi endalo, sikhuleka kubantu abadala. Sikhuleka kubantu ababukeleyo kwindawo ngendawo ngemvaba. Sihlangane kule ndawo sicela ukukhanya, sicela imfundiso. So ndiyavuya namba siphinde salapha ukuthi siphinde sishare ngolwazi, sishare ngezinto sithi sizive ekuhlaleni sikwazi ukuthi sicaciselane ngazo. Hayi siyathokozisa siyeqhuma gosha umuntu omdala. Okay. Now, ngifuna sikhawuleze sitsibele le ndawo yoba kukho indawo esi-highlight lepha kwilanduka kwi-promo yala podcast okanye yala episode edlulileyo ithi umuntu akafi. Ngumzimba uthi adinwe but umphefumulo wona usaphila. Now kulondilo lo hlobo lunjalo. There is into bikiyathethwa kwenye interview. Now bathi umuntu umele ukuthi akhathalelwe nangoko angasekhoyo. Now if ever uyenzi lonto injalo yoba umkhathalele umuntu wakho kanye umuntu wakokwenu ngelixesha aleleyo phaya ungayi mhlawumbe uyohlakula kanye uyoqhumelela mhlawumbe ikhona uMuslana ufumana siba ingcwabo balela kudala ufikele irombekile ba kungabikho umuntu oyolungisayo uyabo senje ba ibe akakhathalelwa nje ba kaloku kuthiwa umuntu eswelekile cha senje ba kusekhondo yakhe. Now kuthiwa abantu bayathanda ukukhathalelwa njengoba sisitsho sithi bona bafanga but bakwele mimoya nangoku kunjalo njengoba bephaya bayadinga ukukhathalelwa. So abantu yongukuthiwazi zangoma banayo indlela yobuyisela ababantu not kule human body but ngokweza spirit bazizo into banangaba bayosebenzela bona uba ke basebenza ntoni nantoni na abathi mabayenze as long as balo umuntu eqonda bano akalityelwanga ngomnye umuntu lityelwe nje ngulowa wakokwapho yabo but close akwenza noba intoni ayenziswayo but as long as ba enomntu lo umkhathalele. Now ngokweyakho point of view uyibona njani lento yoba isangoma sikwazi uthatha esa spirit sibuye sisebenzisele izinto zakhe? Masibonge sibulele tata. Bizoqala kule ndawo yesangoma. Ngokolwami ulwazi isangoma siye emangcwabeni. Okay. So apha esibasasibalile bakukho izipho sabala esasizibalile previously but zikhona ke singazibaliyo. Yebo kukhona izipho kanye amandla umuntu athawaphathiswe njengoba kukho amandla okukhanya kubekho amandla amnyama nothi ukuthakatha amandla ukuthi uphathe izinto ezenze ezinye izinto ingadibenanga nakukhanya.
Asithetha ngokukhanya, asithetha ngenhlahla, asithetha ngamaphupha, asithetha uba ufumana imisebenzi esikolweni, yonke into ikhanya, indlela zakho zikhanya. Then kubekho lamandla obumnyama ngasetyenziswa ngabantu bawaphiwe ukuthi xa umzekelo uthakathiwe kukho izinto ngeke uzenze like ngokukhanya, kushiyana ngamandla wabantu. Kukho abantu abangakwazi umzekelo uphilisa ngamanzi, uphilisa ngamayeza. So kulamayeza kukho ukukhanya, kukho amnyama ngangolwa ngabo ubumnyama. Xa uhlaselwa ngabathakathi nawe ukwazi usebenzisa wona to fight back. So kube khona angakukhanya lento nditsho ba indlahla boleka indlahla njalo njalo. So ngokolwazi lami isangoma ngumuntu ophatha amayeza okukhanya. Okay. Abe khona nangokuthi alwe nezichitho nentakatho ezithile. Then kube khona intakatho ezijulileyo. Yonke into ine levels apha emhlabeni, but ke thina izinto siyazithatha sizenze intwenye. Sizilimit ezizinto kanti zi-broad and zijulile. So nabathakathi nabo bane ranks, bane levels ukushiyana kwabo. So ufumaniseka ngakuthakatha ungalapheki, uhamba indawo zonke ungalapheki, ngoba le ndlela bakulapha ngayo ayiyo le kumele ukuthi bakulapha ngayo. Mandenza umzekelo, umuntu akuthwalisa utikolosho, upepe kutikolosh okanye akufake ngaphakathi amakhubalo. Uhamba abantu bathi bayawakhupha, hayi bathi bawakhuphe ngasekhona. Kungoba bengawa-diagnose kakuhle babona ba akhutshwa njani, ngawaphi, ngoba bayashiyana nawo ngokwe levels. Yebo. So kulapho kudingeka khona umuntu ophathiswe amandla ibafani ngesixhoseni kodwa ngamandla amnyama, hayi ukuthi uyathakatha. Yebo. So intakatho mostly abantu abaninzi abathakathayo sube besebenzisa amandla anga ubumnyama okanye amnyama. Yebo. Ngoba wona ayamongamela umuntu. Lento kufuneka ukuthi noba unalamandla amnyama uthanda ukukhanya kakhulu. Bengumuntu osebenzisa into zokukhanya kakhulu, ungasebenzisi bona kakhulu into zobumnyama. So ndicacisa lento kwenzela ndibuyele kulento yobusangoma ubuthetha ngaso ba siyakwazi ukuya pha. Ngoba ukhona umuntu okwazi ukuya okanye masithi ukwazi ukudila nezibhorho okanye kuthiwa uvusa izibhorho kane. Umuntu ophathiswe lo mandla ubumnyama. So uthi xa ebizwa ke kuthiwa uligedla. Lo muntu lo ufika ehlala emiqolombeni, ehlala ezintabeni, engahlali naphakathi kwabantu ngoba into aziphatha izihlala phakathi kwabantu. Yebo. Akathakathi lo muntu lo. Amanye amagedla ayashiyana ke, yebo. So ilana uzova umuntu xa icacisa igedla into ethile, omnyathi into ethile. But ke umuntu ophathiswe lo mandla naye angahlala ngawasebenzisi but abe waphathisile kunganyanzelanga bahlala emiqolombeni, like ahlala ekhayeni but abe kwazi ukulwa nezinto zobumnyama ngoba uphathiswe lo mandla. Sentsho nemithi ethile umuntu okwazi ukwenza amakhubalo, umuntu okwazi ukwenza ezizinto. So asithanda ukuthetha ngezinto ngathi soyikisa abantu okanye sithi into ezinentwaso okanye ezinalonto like izinto zobumnyama, yebo. But akhona amandla njalo umuntu awaphathiswe. So kulento ba isangoma kuthiwa siye emadlakeni siyokwenza into ezinjalo, andiyazi isisangoma but nizama ukuthi bakhona abantu abakwazi ukwenza ezanto. Okay. So umbuzo wakho uthi ngaba bayakwazi nabanye yebo. Dingazi ukuthi kuba it's possible okanye it's impossible, but kwamoya yonke into it's possible because kushana ngokwe level of perspective and understanding yezinto zakwamoya. So it's possible kwabantu abawaphathiswe amandla okwenza njalo. Then ndifuna ucacisa ke ngokuthi inqabile lonto, inqabile uba umuntu angathi uyayenza lonto. Ngoba ndisitsho ngoba xa sithi umuntu akafa umoya wakho uyaphila. Kukho istages ukuthi umoya wenzani after usukile emzimbeni ungasabuyela ngemzimbeni ba kuye kwenzekeni kulo moya. So ile mfihlakala ityhilelwa abantu abathile ba kuye kwenzeke oko kwelamathongo. So kulento yamadla kuba simngcwabe umuntu akuthi simbeke pha singamhoyi, sihlala ixesha elide singamhoyanga. Okokuqala funeka simazi ba uphi. So lo muntu lo kuthiwa uye emadlakeni ovusa la muntu uyamazi ba la moya uphi. Ngoba la moya asithanga uhlala pha edlakeni. Sithe uyahamba ijeni yawo eziba ndithanda ukuthi mina umuntu xa eswelekile noba ipicture yakhe uyigcinanga ngoba uyambambezela nawe uyazibambezela. La muntu umgcine kula form yena usukile kula form le wena uyigcina uba uyile wayenje ugcine la photo. Yena uyamove on, uqhubeka nempilo, uyakhula kule mimoya abe ngomnye umuntu, wena usagcine la photo. Omnye besithe last time uyaphinda abuye emhlabeni. Ndibuye ndingulo kanti niyalila ngapha kunilile utamkhulu waswelekayo. Kanti ndibuyile ndihleli kunye nami.
qha ndisakhula ke ngokwenyama ngoku kufumaniseka ndisemncinci ndinobulumko obungapha ndimona ikhomba hayenzwa kanje le qha ningandimameli kuba ndimncinci yebo so ndizama ukuthi kule nto yamadlaka ukuvuswa kwabantu andiyazi yandizukhomenda kuyo but ke ngoku ndizama ukuthi umuntu oyenzayo funeka ube kanti uphathiswe amandla ajulileyo kwenzela azoyazi ba lo moya athi mhlawumbe uyawutrepa awutrepele pha edlakeni or wenzani but into enjalo ngoba abantu abadala bona bafuna sibahoye so uba sibahoye baza kuthongisa ba khawuye emadlakeni ngoba bafuna ntoni uyocleana pha uyophahla yindawo enizodibana kuyo yena uzosuka kwelamathongo ayazi ba nawe uyamazi ba uphi kanye ithambo lakhe liphi naye uyalazi ithambo lakhe liphi so akubizele kwindawo apho nizodibana khona then xa ufika pha hayi ukuthi soloke pha sube ekubizile mhlambe ethongweni ba kukhona abantu abathongayo kho abantu abangathonge baziyelayo thetha ngothongayo ke ngoku othonge kuthiwa makayidlakeni ucleaner or athi umuntu anesando hoyanga so ufuna abantu abadala ugoya bakufuna ukuthetha nabo so kukuphahla la nisithi phahlana ukuphahla ukwenza lona ukuthetha nabantu abadala abaphi abalapha emzimbeni wakho abanye balapha emzimbeni wakho abanye bakwindawo ngendawo zendalo so aba basemzimbeni wakho zizithunywa bathunyiwe ngabadala xa sithi abantu abadala so xa uphahla uthetha nabo bagadile 24/7 ucela into ezithilani ukwenzekani uxele yonke lento abayifunayo yebo so nzama ukuthi inqabile if uyaphahla ubizelwe emanxabeni okay because uyayenza lana abayifuna and bazomane befika bekuthuma bekuphi instructions wenza so i-chances zobubizwe edlakeni sube ungahoyanga ixesha elininzi yabo then bayazi ba sizodibana apha okay then uthethe lo nto uyithethayo but nalapho bayazi abantu abadala bamadlaka ayasetyenzwa ilento uyibuza abantu bafike baqalela izinto bathi bayathwebula kuthiwa kuthwebula lo nto bathi bathwebula imimoya ethile bayenza into asizuyazi bayenza njani but mina ndina experience yalonto andinalo nto zothi umuntu wasekhaya uthwebulwe edlakeni andi understand kanjalo yebo so ke ngoku into eyenzeke kwaba bangathongiyo but abona impilo yakhe ayihlangani ahamba edlakeni afike pha athethe mina ndiye ndithi uthetha nawe okay le nto ucinga uyenza uthetha pha hawu uthetha nawe uzixolisa it's like therapy because uyapha uyolila uyokhalaza ba mama undihoyanga tamkhulu usihoyanga sicela imisebenzi sicela into wenza ntoni ukuphahla le nto futhi ubuya yenza uhlele endlini ndani buyandiva hayi so xa uyapha edlakeni sube uyozixolisa bandithethile because xa hleli thina emakhaya sinandawo zophahla siyahlala singahoyi into umhla kwanzima sicinga amadlaka ungazi nelidlaka ufikela kuliba lisetyenziwe because ayasetyenzwa ufike benze into zabo zobumdaka masithi zezobumdaka singathi ezobumnyama kulento ye-powers ba kukho amandla ukukhanya ukhamandla obumnyama then kukho amandla amdaka xa sele usebenzisa into ezimdaka then ijulile lento ayifuni singathi singayicacisa nge-episode e1 okanye nge-sentence e1 ngoba zininzi scenarios nabanye bangathi ba thina kwatshiwo kwathiwa umuntu wakokwethu uguquliwe pha yabo then eguquleni kwakhe wasetyenziswa ngendlela ezithile then thina ke bantu bokukhanya vele siqonda hayi singakwazi thina uyapha siyothandazela amanzi sichiza amanzi pha sikhalimela into ezinjalo yebo so siye singayithathela ingqondweni thina abantu abasebenza ngokukhanya izonto ezinjalo uba mhlambi bayenzile baguqula lo muntu lowo bamsebenzisa then siye dingene kule ndawo ukuthi besithe asiyazi bomoya uyapi umuntu xa ebhubhile eminye imimoya bayakhawulelwa ngamathongo omnye yenza ixesha elininzi kwabantu asebebadala abagulayo bagulele ebhedini uzambe sithi nabo bana abiza abantu bakokwabo bazonithatha yabo uyakhawulela umuntu xa ezawushiya emhlabeni ngaba bakuyithongolele baze bazomkhawulela bazomfaka kwiportal yabo ngoba zininzi iportals zininzi indawo like umuntu nomuntu unethongo lakhe une spiritual world sakhe lene lineage yakho so bayaze bazomkhawulela okanye bazomthatha kubekho aba bavele mhlawumbe bathwetshule bephila then ifamily yakhe ayifumana ngathuba lokuthi imfumane abanye sweleke zingozi ezitratweni ufumanise ukuthiwa nanku umuntu sibona abantu ezindleleni sibona akhange ayothathwa
yebo. So la muntu uqhelene nethongo lakhe, ithongo akayanga emathongweni, uselapha usaruma around apha emhlabeni, akakazazi spiritual ba uyapi, yebo. Ilana ufika naxa umuntu eswelekile kiwa pha kuthetha uba umzimba wakho nanko siyobeka endlini kwakho ukugqibela, sicela ukuthi ungahlupha abantu apha. So la moya uzo understand lo because when you say lost bubhubhile lithi car accident, then when ucinga usaphila. Ilando kumele lifike ithongo lakhe abantu bakwena sebadala ancestors izokulanda zixela uba uswelekile, then iza ngapha sihamba apha. So bakwenze kanganjalo zininzi ziphithiphithi, mhlawumbe ubhubhe ngengozi okanye udlisiwe like ukufo kungekho right, ungakhambi ugule wazibona nawe, yebo. I-shock nje imaxesha amaninzi ngemimoya enjalo le ezulazulayo, yile ndinothi umuntu othi uyakwazi ukuyithwebula ithwebule. Okay, Mhlawumbe ngumoya onjalo, hayi umoya osemathongweni. Ithonga ucinga ulithwebule ngoba ithonga lo lokukhanya livane ndemdaka. okay. So ndingathi umuntu othi uyathwebula mhlawumbe angathwebula imimoya enjalo ezulazulayo engazange ifikelele kwelayo la kwimimoya ne-ancestors zakhe, yebo. So ngabantu abafa babhubha zingozi ezinjalo. Ndicinga bawo ndiyakuphendula. Okay, now apha ekuthetheni kwakho ndikuve uthetha ngento yokunyanga izichitho nezinye izinto ke mhlambe before singayibeka ngolo hlobo. Yeah, now ingaba ipossible ba umuntu akwazi unyanga into angakwazi uyifaka, umzekelo awukwazi ufaka isichitho. Is it possible ukwazi usinyanga kodwa ukwazi usifaka? Wena Nkosi, it's possible. Ngoba benthe futhi kushiyana ngamandla waphathiswayo ngumuntu, yebo. Kushiyane nolwazi onalo ngezi zinto zinyangwayo, uyayale into inyangayo. Mina ndingakwazi usikhupha isichitho ndingasifakanga, ngoba ndithi uyabona uba ingxaki yalo inje nanje kuyathakathwa. So lo mnje bethakatha usiwaphi ekukhanyeni, udinga ukukhanya, udinga into ezogxotha lento. Kukho abantu abaphathiswa amandla, abantu abanamakhosi, not amakhosi amakhuba lento zifakwayo, amakhosi emvelo, amakhosi endalo, amakhosi akhona emhlabeni, abantu abaphathi nabanikazi bemvelo, izithunywa zamazulu, izithunywa zemvelo zasezintabeni, phiphi kuya ngokwamandla waphathiswayo. So iwisdom namandla uye ube nayo ivela kuleyo mimoya, ilikwazi uxela uba lo ke ngoku ufakwe isisichitho sikhuphe. Ndibe specific xa ndiphendula kuba umuntu angakwazi ufaka isichitho angasifakanga. Uyakwazi umzekelo uphathiswe ukunyanga abantu ngamanzi, uyokufaka isichitho ngamanzi, but uzakwazi uzidudula izichitho uzikhuphe ziphekele ecaleni, because isichitho lento imdaka ifakwa kuyayivani nento eclean. Ile nomuntu ochithwayo naye uhamba into ezingekho right, wenza into ezingekho right because uyachithwa uba uphalale. So immediately ufika endaweni abantu abathandazayo uzocaca uba ukho right. Ufika endaweni yabantu abahlambululayo emanzini okanye uye emalwandle ephi ungekho nomuntu uye elwandle nje uzocaca uba wena uhamba nento emdaka. So indalo yona ngokunokwayo ivani nezonto nezinto zimdaka zifaka ebantwini. So indalo ngokwayo iyakwazi ukuhlambulula. Now xa uphathiswa amandla endalo uyakwazi ukuzenza zonto, ungakwazi uyifaka but ukwazi uyikhupha. Ndike ndayiva nami loo nto uba umuntu awukwazi ufaka isichitho ungakwazi usikhupha, iya ngeperspective yakhe. Mhlawumbi lo muntu usesangoma or then aqonde anawo amayeza nokufaka abantu otikolosh, then anamkhupha. Abe la tikolosh ukhutshwa ngento encinci ngetyiwa qha. But since wena i-mindset yakho ibeke kulona ba anikwazi uyifaka shola anikwazi uyikhupha, kaloku uba bekunjalo ngesithakatheka sonke apha emhlabeni, because abantu abathakatha bezoqonda uba abantu abaninzi ezicawe zisebenza ngokukhanya, indawo nje esebenza ngokukhanya zikwazi ukhupha ezinto, masibagqwaliseni bonke, masibachitheni bonke abazokwazi ubanceda. But abakwazi ngoba mawuphethe ukukhanya usebenza ngokukhanya akho nto imbi okanye imdaka enokoyisa because uphethe ukukhanya. Laa nto izabaleka ukukhanya uzabe uyayitshisa. Laa nto sowuthandazela umntu iba unefufunyana liyaphakama lithi ndiyatsha, lona libe lifakwe ngamakhathakhatha, libe lifakwe ngendlela ezithile, but wena ufike ngesandla nje litshe liphume libaleke.
ungenzanga into ukuthi uyakhanda or yebo. So ngizama ukuthi umuntu uyakwazi uyinyanga into angakwazi uyifaka komunye umuntu ohamba ekukhanyeni mandibe kanjalo. Umuntu ohamba ekukhanyeni zininzi izipha akwazi uzinyanga. Awumnyanyange ngamanzi qha. Akufake emanzini uhlambuluke kuphume yonke into emdaka emzimbeni wakho. So ishana ngamandla ayilentana mfumbe kube ngathi kuyaphikiswana omunye athi yenze omunye athi yenze kakho vele uyiqonda i level of understanding and level of perspective ne level of spirituality because kukho ranks koske ba. Okay. Now nobangela ke ndikubuze lo ndinjalo leniba kudla ngothiwa umzekelo iyavakala leyo kubuke wayibeka yamanzi. Then ke ngoku kukhwaba basusa mhlawumbi ngamayeza ne ikhona mose possibility njalo ba mhlawumbi kusetshenziswa amayeza for ususa mhlawumbi isichitho kanye yonke lonto injalo. Ingaba mhlawumbi la mayeza nawo aconsidered ukuthi ngamayeza ukukhanya since ehlambulula into edibanise nento yentakatho. Ngiyaleba. Alright. Ndiyaqona ngoba bendiyithatha bendisenza umzekelo leyo ndawo yamayeza okukhanya kanjani because ijulile yebo. Amayeza ane groups zakhona. Uba singa specific khona amayeza amnyama khona amayeza abomvu khona amhlophe. Then la mayeza dealer nezinto ngezinto ezahlukeneyo. Masela amayeza amhlophe sothela ngendlela ubulawo kanje obesathethe ngabo last week. Awufuna ukukhanye nje senze ubulawo. Then bekhona ufuna ukukhanye but bekuqonda ukho land ikuhleliwe unenhlanga. Ezinhlanga zidinga ntoni iyeza elibomvu. Iyeza elibomvu lelokulwa neyeza elimnyama ngamayeza okulwa ezibana nithiba. Amayeza amnyama okulwa nezinto ezimnyama zobumnyama. Uba kuyathakathwa nawe uyakwazi ke ukuphindisa nganga amnyama. Okay. Londo ayithi kube kuthiwa ngamayeza amnyama wahlambulukanga. Qha kuya classify so that it's like esikolweni if buvele kutitshwe subjects zonke ngexesha eli1 awuzikwazi ukuhluba happy geography happy life sciences. Yebo. So ohlulwa for uba ku understand uba nawe usebenza ngantoni yebo. Ayitsho ba nje besithi amnyama ayingomayeza okukhanya ayingakokukhanya. Ikhona into ezijuleyo engeke zithethwe nathi ngeke sizithethe nabanye abangeke bazithethe abaphiwe zona babakwazi usebenza ngazo engamelanga abantu bazifumane ngoba wena une grudge xa nothi yazi lanto yayenza into ethini. Yebo uzokhaleza uyithatha uyisebenzise. So ilento ithi ilento ifihlwayo ezinye izinto sithi zezobumnyama hayi ukuthi zezobumnyama ba uyathakatha ngazo but asiyazi inhliziyo yakhe ihlambulukile ile mele uthwasile utrainwe uhlambuluke so that mawuphiwa amandla ngokwazi imvelo buyinto ethile uyakwazi ukwenza into ethile ngayo wena ungayenzi but kufanele uyazi ba uyakwazi uyenza into ethile ngale so that umuntu xa isebenzisile ukwazi uyibona ba ndiyakwazi uyireverse. So likhona iyeza umzekelo lesichitho amayeza amaninzi ekufakwa ngazi izichitho ikwangango wadinga ukuba uphinde ukhuphe esasichitho. So eliyeza ukhuphe ngalesichitho uba ulisebenzise wrong uyakwazi umchitha lo muntu wena uthi uyamnceda kanti umchithe. Ilana ukubala ukuthi ube nobulumko ubeyeza ungaveli uhamba usiva ngeyeza then kuthiwa lenza into esoso ulithatha ulisebenzise ubungalaza amandla wakho ngoba eliyeza uba mhlawumbe eyezeni uyathetha uyalithumba malenzeni wena usukungathetha uliye kanti eliyeza ke ngulelo ukufaka isichitho then uziqwa kanti uyaziqwalisa wena uthi uyazinceda then uma ngalo umuntu xa iphinde ukunceda kwangela yeza qhala ixelele ngoba sikhupha isichitho. So ilento ijulile yonto basivele siyicacise then ivakala ifuna umuntu ayithwasele ayihambele ijini amane athi xa engaqonda aphinda afundiswe ngeliyeza kwayeliwa ungafunda unyaka wonke ngeyeza eliwa zama uveza ukujula kwamayeza. It's not that siyaware or uthina hayi ajulile amayeza ngiyabona ke ba. So ubulumko ilento naxa sicela abantu athi umuntu lana wayibuza eqaba umuntu yakwazi uzihlamba sinikisa ngezinto ezokukhanya ezingena chuku ubuyisebenzisela i-right yokukhanya bekho angawokulwa ke ukuthi mawulisebenza ufuna ukuqiniseka uyalazi ngoba ulazanga uzobetha abantu abarong ubetha into erong wenza into erong
mhlawumbi neba lichithwa apha abantu noba lihlala apha ulazi alihlali namanye. Okay now ndivula singekadluli kakhulu kule ndawo yokulwa yokulwa ngaba kune-instructions ezithile kwezizokulwa kuthiwa mhlawumbi afunanga uqala ubethe okanye funeka uqala ubethe. Ithini into yakhona sekuba inyanzelekile ngoba ungaqala ubethe okanye funeka uqala ubethe sekuba kukho instructions ezithile okanye usebenzisa kwaye noba uqale wakubetha noba ngokuqala wabetha izawusebenza nje qha. Ndiyacinga indlela uthela ngento nebhandi kanye. Exactly. Umuntu okufakela ibhandi uya-instruct uba ulisebenzisa njani. So kumele ulandela akazukufundisa uba kutheni ndisithi kutheni emaxesheni amaninzi because abe kanti uyakuthwasisa kaloku. Yabo. So if unikele ibhandi axele ibhandi lokukhusela lelokulwa ube namandla njani njani. Xa usilwa athi iqala ubethe landela landa axele yona ngoba uyayazi into le yena ayifake kwelibhandi. Yayibona ke bawo. So nizama ukuthi lamayeza okulwa nithethe i-physical fight xa nisithi amayeza okulwa. Akhona amayeza nje uba uyahlamba ngalo uyulwa nale mimoya ilapha kwikwambethe. Nje kuhamba umuntu kukho imimoya emdaka. Ile-if sithela mina sithela ngabantu abadala qha. Ikhona le mimoya ekhona efika kwambathe wena uyazi uzazi uright. Uthi nobulela uvuka udiniwe. Xa uvuka udiniwe amagxa yasinda kodwa ulela. So ikhona imimoya enjalo emdaka ekhona kwi-universe. Kukho imimoya yokukhanya, kukho imimoya yobumnyama. Ngaphandleni kwabantu abadala nabantu abanezipho nentoni. Ikhona imimoya elapha around. Eye ifumana abantu basebenzisa. Unjebe thina sibiziwe uba sisebenze ngokukhanya. Bakhona abakhethwa kwalapha kubantwini babasebenze ngobumnyama. Aba bathakatha abazenzi abaninzi. Basenziswa yile mimoya. So if sithi amayeza okulwa asithi okulwa as amanqindi. Ngokuthi xa ndikuhlamba ngeliyeza ndihlamba yonke into ethe yafakwa kuwe neentetha izifungo ufungo ukuthi angeke aphumelele iyakulokha laa nto kungasebenziswanga yeza. Makhelwane angazaphumelele laa mntana ukugqibeni nawe andithi awuyithethi into epositive ngomlomo wakho awuthandazi then kusebenza ezanto zifika ziyakuhlala ezanto zenza ubumdaka kuwe ziyakungcolisa. Lapho sithatha iyeza lokulwa hayi uba wena uzohamba uyolwa nala makhi sizolwa apha emzimbeni wakho ngoba nale nto lapha emzimbeni wakho sikugeze ave shuna uba uvashu. Yebo depending uba wenzeni okwenzakalani. So le nthi i-broad le ndawo injalo ngoba. Okay. Ndikhe ndibona abantu kule nto yamabhandi. Apha emabhandini mos thina once sibona unxiba ibhandi obvious nosicinga yi-one uba asibetha lo sinxiba into zamaganda. Sometimes ayibilile ibhandi nangona iyibhandi but ayililonge lela nduke lokulwa. Okay so ezinto ziyakwazi uba mhlawumbi zifane but ayizo zokwenza into eyi-one most of the time. Okay now sibuye ke ngosize kule nto buke wayithetha kule nto yentshwabulo nezinye izinto ezilanduka ngabantu. So ezinto azikhethi uba mhlawumbi ziphuma kumntu onjani like akunyanzelekanga uba laa mntu bengumuntu othakathayo lo uthetha le nto uba yobani soze aphumelele enze yonke sentsho uba akunyanzelekanga uba ibekho into emdibanisa neyeza and akunyanzelekanga uba ibe kanti ngumntu othakathayo but just nje le nto ayithethayo imbophelelo. Ngoba ke ukuthakatha lokho ile ndithi sithi thina abantu abazilahlekisayo sidefine izinto sibe kanti siyazilimita. Even le gama lithi ukuthakatha xa siyidescribe ndingakubuza uyidescribe njani then zakubonisa uba uyayilimita walenda uyazi binzulu kanjani. Yebo even amayeza umzekelo athathe ezif ba into emdaka into yokuthakatha. Yebo now if sithela ngeyeza sesithela ngezinto ezinamabhandi ngento ezinokuthakatha amayeza ahlambulukile because ikhaphetshu liyeza soya liyeza zambane liyeza. Yebo
Christopher Yawa. Uzoqhubekeka igcine. Alright. Amayeza ahlambulukile. Ayonto imdaka amayeza. Into emdaka ngumuntu. Benti iyeza uyalithumba lenzeni. Kwangumuntu ekufaka umuntu isichitho ngeyeza. Iyeza lona liyakwazi ukukhupha isichitho akwazi ukufaka isichitho ngumuntu lo mdaka. Uthi la mntana akaze uphumelela akuchithe akuqwalise ngeyeza. Ayilo yeza le wrong. Yeza indaba ezibani sithi itswere cabbage zambane zonke izispices zenziwe ngamayeza. So kuya ngokuthi ulisebenzisa njani. Kwenza umzekelo ngeperi peri ubuyifaka ityeni utyi. But mhla kufika abathakathi kufika udokotela ufaka peri peri bubaleka. Yebo ba kuya ngokuthi uyisebenzisa njani uyisebenzisela ntoni. So ndizama ukukhawula into ezinjalo simane sithi amayeza zizinto zokuthi kube mdaka okanye wenza ubumdaka. Into emdaka inhliziyo yomuntu. So la muntu ulento ubuza ba noba ngibani na angakubopha ubopheke noba ngibani na uweso wakukwini. Because wakukwini abantu abadala bakwini abazali bakho ngabo futhi bayakuthandazela. Wena akabi namali sonke sinamali lento sishiyana ngamandla. Xa lokuthandaza uyikhule emthandazweni uba namandla. But abantu abanamandla ngoku ngabazali bethu. Ngabo kumele basithandaze sibasibeke emithandazweni. Uzibona uphumelele ufumana imisebenzi awuyazi umama kumane sithi oh umntanami. Then when uyafuna umsebenzi uyabajikela uyabaphakamela uphila impilo yakho ngabo. So la nto awoya abantu abadala kuqala. Ewe noma kuyincuku ukintoni but xa ufumana izinto qala uyobulela. So that nezinyanya ziyazi ba umbulele bekuthandazela umbulele. Yabo into ezinjalo. So umuntu uyakwazi ukubotshwa bopheke ngentetha qha. Ilento ukutha mahlale sithetha positive. Ngoba if ngakushwabulela uzandona ngoku. Utsho kutshiwo ke ukuthi ba umuntu xa ekona umthandazela ba mxoleleni akayazi lento ayenzayo. Xoleleni mpheni uthando. Xoleleni mpheni ubulumko so that akwazi ucinga. Akayazi lento Akayazi ngoba mhlawumbe ndiqumbe ningathethanga khona ingxaki ezamehlela. Yile mimo yentela ngayo sihamba nayo si close nayo esambethe. Iyakulwela. Lento singaphethanga maye singaphethanga ntoni ikhona enzeke emhlabeni. Yenzwa imimo. Into ezininzi zi-influencewa imimoya. Izi spirits. Yebona ke ba. So ngizabe ukuthi masibe nobulumko ngento esizikhupha ngomlomo. Nento esibamba enhlizweni. Ungamthakatha umuntu abantu umgqibeni. Mina ndithi xa ndithi fana intakatho we in short ukusebenzisa noba yintoni ukudodobalisa omnye umuntu okanye ucinezela omnye umuntu okanye ukugqwalisa omnye umuntu ugqibile uthakatha. If uthe ingasiwe la business yakho ugqibile ukuthakatha. Mhla iwa la business nawe za ucontribute. Okay. Bandi kufika uthethe ngamandla ohlukeneyo kuqala. Yanhlekisa ke lezithi. Kukabantu abanamandla odlala ngezulu. Sejba ngabathena abakwazi ba umuntu adlala ngendalo lahlobo. Yabona le ayi extraordinary le ayombani. Yenza kakhulu of which thina silindele kuThixo kuphela le ayinto yodlala ngezulu. Uthe emntwini ba akwazi ba lithi ilanga lilolhlobo asikadlale ngezulu. Ingaba ngabantu abathina abanamandla kanjani la amandla odlala ngezulu. Ngcwele ba. Nalapho kukhamandla akukhanya ukho ubumnyama. I-perspective yabantu like liwitsho basazi lonto enguThixo wenza lonto. Into yafika yafakwa ke zezinkolo zifika kona kwantu okhokho bethu benza imilengo bane magics baphathiswe amandla ebandi uba uhamba namakhosi emvelo uhamba namakhosi ezulu ngokunjani ungalibethi izulu yo but ya uzuvela bethi izulu noba kanjani awukwazi yebo okhokho bahamba manje singabanesela ngokhokho ngathi apha kuthi abekho abanalomandla because okhokho ngaba bahamba nathi bebesenze zonke. So kukho abantu abaphathiswe amandla ukuthi banethisa imvula bayikho bayicele ine. So izulu ayona nofana udlale ngayo. Uba mhlawumbe unamandla wokunethisa imvula anye wezulu and uyazibona unamandla ukulibetha izulu. Andiqondi umuntu uzabulibethela ntoni wenza la ntoni. So ixesha leninzi
abantu abanoclaima loo nto babebetha izulu uba singababuza balibethelana uzovuba mhlambe bethakatha omnye umuntu ngalo bo yabo so nizama ukuthi abanye abantu bachilela imfihlakalo then ubumnyama bube dominant okanye inhliziyo ezimbi okanye imimoya emdaka ibe dominant athathe lamandla waphathiswe wenza ubulungisa awashiftele kwelicala ufumanise kubetha abantu ngamazulu then nalapho mhlawumbe unid omnye umuntu azokhalumela lezulu onawo lo mandla wamazulu ongeke yena afana adlale ngezulu so xa ndiyithetha ndihlambulula ndizawuthi umuntu okhanya onamandla wamazulu kanye onezithunywa zamazulu angeke avele adlale ngezulu instead uzothunywa because siyathunywa ngokuthunywa lisesiphi isihlwelo kanye umphumo ezothi khawumbe uyodlala ngezulu so ixesha elininzi abantu abenza loo nto ifiyenziwa siyazi ibanga abantu abahambe bathatha imikhuba kwezindawo bathatha amakhuba lathizeni bakwazi ukwahlanganisa bakwazi ukwenza izinto baqhatha indalo yabo loo nto abayenzayo iphinde ibuye because funeka beyixoxele beyithethelele yonke into enzayo emhlabeni iphinde uyayixoxela so if uhamba wena udlala ngezulu uzawuyixoxela uzawuswaza so nizama ukuthi ewe bakhona abantu abaphathiswa amandla njalo ukunethisa imvula ukuthetha namanzi amamela ukuxolisela abantu into ezinjalo so ijulela indaba yezulu not ubudlale ngezulu nje so ingaba ngumuntu oneagenda abaphushi agenda zabo zokuthile babethe abantu ngamazulu bakhona ke abantu abayenzayo lo okay iyanceda lento ba ibengabantu abathile abakwazi udlala sejwa obaphezi otherwise awunavela unika abantu abanamachambu lesiphiwo sodlala ngezulu hayi ilanto ndithi into aso ile qoba ikubeke phansi ufundiseke uqala phansi mawuthwasa uqaliswe phansi uthobeke uhliswe so that kuphume ego kuphume pride uthi maso unikwa amandla ingqondo akayisekho kulonto ufumanise uyazazi ba hayi ndinamandla wezulu but not ukuthi ndingadlala ngezulu ileni xa unovela unika information umuntu nje okanye amandla nje uzawumosha uzawudestroya lo muntu lo yebo so abaninzi nje benithe kukhole imimoya naye ekhona nje bethina sikhetha uba sisebenze ngokukhanya khona ikhetha abantu ba sebenza ngobumnyama sakunika lamandla nawo then bakwenza isezo zimanga zinjalo uphinde ufuna ukunqanda ngobani ngaba bokukhanya so yimpe engasoze iphelele andeqomba benginoni kwizulu nayo hayi kaloku ungabetha abantu abaninzi hayi mhlawumbe abanye mhlawumbe ngekhona umuntu onomlenze oyi-1 mhlawumbe but still za account for yonke lo nto le kwalomzuzu ngekade iselapha nje lenze sure abaninzi abahamba nge-wheelchair kodwa bizawuza nepay noko lento yami kuba benza ngoba umzekelo uzawubetha umuntu ongabethekiyo okungavunywa ngayo highly protected kanti ndiyagqitha wawo xa uthi awumaza ndithi ujonge nje uye unalamandla qha una wisdom then uyabetha igqambi ibuyele so ibuyele kuwo ifuna into lomlungu konke lento awusebenzisa amandla ongawazi okay ikhona indaba endike ndakuva phaa kuyo uthetha ngento yepicture yomuntu ongasekho ba uyamlibazisa laa mntu ngepicture sesho uba ikhe ivakale loo nto enjalo uba xa umhlawumbi umbambe ngentliziyo laa mntu sesho uba uyamlibazisa nawe uyazilibazisa okay but ke ndifuna ufokaza gqithi phaa kuye ingaba mhlawumbi ipicture ina-impact enjani kwispirit somntu ijule kakhulu iyafana nedlaka lakhe iyafana yabona umuntu nje belapha emhlabeni engumuntu ophelele usenyameni onomoya khona ilink ekhona kulo mzimba wakhe nayo yonke into ayithatha inale energy yakhe sorry ilento uzova umuntu ogifted onamandla ukubona onamandla wokumhlola ngento ziyohluka indidi abanye bahlola ngepicture akujonge epictureni akucule because energy iyathetha ubuso bakho right now buyathetha uba ngoku kunjani abanye bakujonga isandla esi
akuhlole umuntu akuchaze. Omnye date of birth yakho umqala nje date of birth akucule kuba ungumuntu onje nanje uphiwe kanje njenge date of birth, not igama, not ifani. Yebo. So wenza ukuthi kujuliwe emoyeni ngalowo ndlela, then yonke into yakho inala touch yemoya wakho, inala energy yakho. So xa umuntu eswelekile then u10 focus kuye kuba umbambezela kanjani. Xa eswelekile ne kuba nzima umkhulu anti kuba buhlungu. Then isigaba mela yekuso sona sakwamoya akakwazi because uyamdonsa uzobuya yena. Umzekelo manje umzekelo ne umuntu xa eswelekile uyabuya bese sithunywa kuwe, like aswele kumama wakhe emveni eswelekile akuvelela phithi sekubonisa amajazi, sekubonisa into lo bengahoyanga next ngoku nothi nakudala kudlule mhlambe 2 months abuye somthonga okanye ngokaswelekileyo. So uvele selelahlo avela lelahlo bumazingalo sekunika into ethile, yabo. So nizama ukuthi umuntu xa eswele kuba nepurpose entsha. Xa uthunyelwa emhlabeni unepurpose ethile. Xa sele kuthiwa hayi ngokuyenzile okanye awuyenzanga buya, then uya kwele mimoya. Xa abantu bekubamba ke ngemifanekiso okanye ngenhliziyo, laa muntu akwazi uqhubekeka because kumele ze kuwe enye form, then wena umboni uba nguye lo. Uyabuzovela enye indlela not le wena uyigcine yalapha emhlabeni. So eminye imisebenzi akakwazi uyenza. Ndenza umzekelo ndathi utamkhulu uswelekile, then nimane nikhala kuye kula picture kanti nanku lo mntana ozelweyo ungutamkhulu. So unguye akamfuzanga unguye. So i-reincarnation possible. Yes. Sihleli nani apha sizizwe. So siphila nani sizizwe aniqapheli ba hayi kudala ephila lo muntu. Ubomqaphela ngewisdom umuntu enaye emncinci. So ilanto sithi uyambambezela la because uba ngathi uyani akakwazi ukukhula kwele mimoya because nina nithi xa nithetha naye nithethe ngokwala picture okanye nimgcine apha enhloko ngokwala picture. Yabo. Kanti umzekelo xa umuntu wakwena noswele kumlibale uzomana sithi akaveli kuwe ethongweni. Kanti uvele lokho khola ntaka umane uyibona. Khola ngonyama imane kuvakashela. Khola nyoka imane kuvakashela. Imane ihlala kuyizibhijele kuwe ithi uvuka usoyika qonde nthakatha uyabaleka. Hayo eziyazenza kakhulu. Kaloku sispirit is umzimba ubeke pha. Then xa evela lam awazi renka kuye kwele mimoya angavela inantoni na. Undiva ndithi baba usiba sisithunywe ngabadala ba since umazi lo mntana khawuye kuye umqanqanqadi siyamfuna thina pha for ezinye izinto. Then afika umzali wakho akufundisa. Yabo. So kwabanye uzovela umuntu mhlawumbe ubona into ethile mhlawumbe lapho kanye inyoka ndemzekelo umane ubona inyoka emaphupheni wakhe ithetha nawe, umane ubona inyoka emaphupheni ithetha nawe, asweleke umakhulu wakho. Awusabona inyoka ngokubona umakhulu wakho ethetha nawe. So uyakwazi ukusebenza kwele mimoya ngokaphila kwelomhlaba. Ile nto uyambambezela xa umgcine kule form yalapha emhlabeni. Yabo. Umzali uzandithonga ndikunyanga ndake ndayithatha lento ngaphambili kula postcard. Uzophupha ngam ndikunyanga ndisekhaya kokwenu. Uphuphe ndikutyisa iyeza usela iyeza kuneso sigulu neso xa uvuka siphelile. Because masilele siyathonga siyemka siyasebenza kwele mimoya yasimanga. Ilento sikwazi uthwasa thina sihlele ezindlini. Uthwasa njani? Kwele mimoya uyathwasisa ufaka emalwandle ufaka phephi ngokuhlela lapha kokwenu. Uvuka umanzi. So ke xa umuntu eswelekile ubambe la picture yakho yambambezela akakwazi kwenza le misebenzi ngoba wena umbambe ngale form. Athe ufuna ucommunicate nawe wena ulindela communicate nawe ngale ndlela. Awuveli mama kum. Abe vela manje ufuna ukwetha manje ufuna ukusindisela nje manje kubambe kudlekile ba ibe inguye. Imali kule ndawo yokutya nosela ulandukile ulele. Is it always possible into yobana ngaba xa uphupha usitya uyadliswa? Not oko. Ayikho into always emhlabeni. Possibility, full of possibilities in life. So it's possible or impossible.
not always bakunjalo. Uyakwazi uphupha usitya kuba uxela uba kumele utye into ethile. Izobona mhlawumbe umuntu ohlolayo uzoza kumuthi ndiphuphe nditya umngqusho bendiqonda nofuneka utya ubulawa. So i-code leya wena uyiva. Uzothi bendisethongweni ndihleli nomakhulu abancimde ezimhlophe bandiphi umngqusho omhlophe. Then ke ngoku ndaphapha. Mna mntu uhlolayo ndiyavuba uba kuthiwa makatya ubulawa. Bakokwabo. Xa usitya igwinya. Okay manibe kanje kwenzela umuntu onomibuzo ba xa usitya into ethile nethile ne. I-junk food ayonto inhle ethongweni. Ubutya i-junk food utya inyama ayonto inhle ethongweni. Le nto ungekuyitya mawuthwasa umzekelo okanye abantu bakudala bebengayityi nje nanjani. Hayiyo form yabo yokuthetha. So bona bathetha ngokutya okuhealthy. Le nto umngqusho utya ukutya okumandi okune-veg like so. But nalapho le nto udinga umuntu ozokuhlolela ngoba uyakwazi uphupha utya loo nto kanti bayiqaphela amagqirha uba uyayibhiliva xa inje bakutyise kanjani. Yabo. So ukutya okuhealthy koku abantu abadala bakusebenzisayo xa befuna utya something kanye bona xa befuna uwenze umcimbi endlini. Uzophupha usitya loo nto kanye utya nabo kanye ubaphakela bona. Then bafuna ukwenza umcimbi. Ukutya nje i-fish and chips then funeke apho nawe uzova xa utyisa uyapha something. So uphalaza ngokuphalaza. Sometimes utya ukutya okuright uthi mawutya uzamisa ubona into efana. Exela uyatyisa kushiyana ba uchilelwa njani yebo. But emaxesha amaninzi ukutya isoloko into embi. Inqabile uba uphupha into embi. Uyixhaphaka xa wena ungahoyanga into zakwamoya ungahoyanga abantu abadala ungahoyanga nix then uzotyiswa ke ngabathakathi uzophupha usitya okutya izinto. But if uhoyile inqabile uthi bakurije baphupha izinto ezingekhoyo abantu abathakathi kanje. Yebo. So noba uphupha usela ntoni. Sometimes it's not about ukutya. Iphupha isoloko ithetha lento wena ibonileyo. Sometimes ayikho ngokutya but bukela bekusenzekani pha ngoba usitya benisonwaba bekwenzekani. Bayakwazi ukuxela uba iyezi inhlahla. Ngephupha nje usitya mhlawumbe kumandi utya loo nto i-ice cream yakho nezimzekelo. Mhlawumbe baxela uba kusezawushelela ebomini bakho. Okay, masithi le junk food. Le junk food uyityiswa kumntu wakokwenu ongasekhoyo. Sitsho uba xa ingasekhoyo noko iba ngathi iba nako nokrokrisa uba ubekwa intoni wathi gqiso sokubhetha ukutya ngo. Sitsho uba ithini into yayo njengoba ndikuva uba uthi xa mhlawumbi uyityiswa ngokhokho ne and ke ngoku ukutya ibe kukutya okuhealthy. But ngoku ukhokho lo but ngoku uphethe junk food. So ithini into yayo yona? Ifuna kaloku le nditsho ba iphupha ulibalisa yonke into so umuntu okwazi uhlola kwazi ulihlola. Xa ulibuza ngaloo ndlela somani sithi iyenzeka so yabo. So angeza iphethe lo junk food kanti into ayithandayo yena. So ufuna utye laa nto azokonwaba. Ya bukuve kuthiwa kuphiwa abantu abadala ukutya. Akuve? Akwenza kuthiwa kuphiwa abantu abadala. Eyami understanding ke sibapha apha kuthi. Ukuthi sitya ngokwethu. So bakhona ke abantwana bafuna into ezimandi. Then bakhilekeza. Bakhona abafuna amanzi. Amacuba nento. Bakhona abafuna amacuba. Khona abafuna. So ndizama ukuthi bayakwazi nabo ukutyisa lo junk food kube eyifuna lo junk food eyibawela. Ngoba ndithe bahamba nathi abantu abadala. Bayaphila kulomhlaba apha true thina. So bayakwazi ukuthi ndicela intsango. Mawuchaya intsango uzawuhlala naye uzawuconnecta uhlale naye akuhlebela uyakuhlebela. Thetha ufiyathetha or uzive kamana but ikhona loo nto uzayifumana emveni koko yebo. After it's like undiphi into ethile then ikhona into azakunika yona naye yebo. Bafika bathi sinxaniwe usela amanzi axole akuxoxele. So le ndithi if uhoyile into zabantu abadala inqabile ukuthi ufumane ukuthi uyadliswa. So uzofikela uthonga abantu xa belicinga bathi ubudliswa phakana alijonge kakuhle ebenxibe njani la muntu unjani yena ebusweni unjani uzive njani wena.
so uzolibona uba no lihlambulukile mhlawumbe uthi ile nditsho uba uza kutyisa ice cream mhlawumbe uthi kuyezo kuhle empilweni yakho yabo akutyisa fish and chips athi suhara le ndlala ikhona endlini izophela uyayazi mosento ziqhafuqhafu ziyathandwa so avele imessage soloko ihidden angeke sithi into ethile sabe siyaxoxa ifuna nje uba uyihlolele wena uzive nawe ndiva kanjani bekusenzekani ndiyithathe njani laa nto ndiyityila ndiyityanga yebo nale inkosi. Okay uba ndive kakuhle uthi ayinyanzelekanga laa nto yoba xa ufuna uthetha nabo wahamba ubheke encwabeni eyona nto alala bazawuthi relevant kuntoba uphahla ukokwenu of which ke ngoku imessage buke wathi uba ndive kakuhle apha kuthi zikhona izithunywa ingaba mhlawumbi izithunywa ezi uyaphahla apha ne ulapha kuwo zizo zimameleyo and then ke ngoku umsebenzi wazo kukuhamba ziyoripota le nto uyithethileyo and then ke ngoku kwenzeke loo nto uyithethile okanye zibuye nemessage yabo nabo uba no funeka wenze ABCD into ezinjalo so ingaba ilolo hlobo lunjalo injalo bawo izithunywa ezi zilapha kuthi ngogogo nomkhulu bethu bathunyiwe bethunywe ntoni ba makahlale nawe akugade akukhomba indlela akufundisa akukhulisa bengumzali wakho yebo so ezinye izinto kuphendula ngokwakhe ezinye uzohamba uyozidlulisela uba zifuna udluliso ngoba kuya ngokuthi into oyifunayo into oyithethayo or kwenzeka empilweni yakho uba umzekelo under attack bayabona mos nawe funeka bobiza ntoni amabutho wako kwenu abantu abalwayo bazoza bazokuvikela so nizamithi izithunywa zenza lot ezimpilweni zethu so ungekho kuthiwa ugifted esakho nje in general isithunywa sakho senza lonto siyakukhusela uba siyabona uba soyisakala le nto izayo sikuthumele kulamelaphi bakhawuye phaa uyofuna ukugezwa khawuye phaa uyofuna ibhanti because bayayazi bona uba banamandla angakanani so bayaqonda uba le nto izaka into ezizayo abazi ukwazi manje soloko bekuvikela bakuthumele emntwini uzive nawe ndifuna uyohlola ngabo bayakuthuma laa mpendulo ubuyibuza bathi yemntwini kulo funeka bakukhombe okanye umve ukuba kulo bazokwazi ukuprotect so izithunywa zenza loo nto nezithunywa zovake zicalucalula isithunywa yilento isithunywa anything ethunywayo okanye anyone othunywayo sisithunywa noba uthunywe zingilosi zaphipipi noba uthunywe zizinyanya zaphi noba uthunywe lidlozi liphi usisithunywa uthunyiwe yebo so abantu bahamba nezithunywa then kokwenu kuhlala abavikeli bekhaya kuhlala abaphathi nabanikazi okhokhokhulu abahlala pha enkundleni lapho uthi uma ufuna uphahla uye khona but imizi lento besithe ba ayisenazo ezonto lapho umele uzenzele indawo yakho yokuthandaza uthethe loo nto uyicelayo uphahle pha endlini nawe i-disadvantage yethu kaphinde imizi yabo ukuthi ingcolile so uthi so uphahla ubiza abantu abadala bakwazi ukuza kumdaka kule ndawo kuyo nami nekuyichela iclean ihlambulule njalo njalo yebo so laa nto ufika uthunyelwe emanzini uthunyelwe ezintabeni bambophahlela phana kwindawo ile menthe indala ivandende emdaka then ufike kwindala uthethe bayakwazi ukusondela from both side father's side and mother's side bakwazi usondela okay okay ngizaphinda reflect ngokule uthi umuntu ungqongwe ngabantu bakokwabo ngabantu bakokwabo sekholelwa kubo engakholelwa kubo now kukho laa nto uba kuthiwe mhlawumbi kiwe kwisangoma notsho ke noba siso sisikwaziyo ukuthi xa kufike umuntu phaa esithi endisokoliswa ngulo mntana waphaa next door man khamsusa simsusa yabo now ndike ndava esinye phaa kuFacebook sithi umuntu awunovesi kumbulale nje usenongafi uba abavuma abantu bakokwabo which means ke ngoku yena iduty yakhe esisangoma kuphahla azama uconnecta nabantu bakulo mntu which means wena mntu ufuna uba makafe laa mntu ufanele uphande uba ngumni laa mntu njalo njalo ukwenzela into yoba izokwazi sangoma esi into yobana ngaba sizama uconnecta nabantu bakulo laa mntu simcela uba kulungile noba makasweleke laa mntu
uba zivume kuyawujika ke andazi ke uyawujika nayo imali yakho kodwa uzawujika uba ilanduka abantu bakulalamla bavuma so ingaba ithini yakho iview kule nto yoba umuntu acele kubantu bakokwabo and hey kuthena abanye bevuma umuntu because abanye bayasweleka masabantu asweleka nyani umuntu kule yobulawa apha asweleke so ske bamandi iqale ngokuthi abantu bonke baphahlwe ngamawabo then iyaphela le bond lekungabahoyanga elekuthakathwa eleke nabahoyanga eleke nawe uthandaza iyaphela le bond kuyavuleka usheke nezithunywa zakho ezimane zisiwa zivuka nawe zibangachithwa ziyachithwa fana umuntu ofuna ukuchitha uqala kuvale yakungcoliswa yazi izithunywa zakho zifana nobumdaka so ube weak ungabi na protection enough yabo so ilento kulula unyani bakuxhaphaze bakuthakathe bakuthatha cause nawe uzincedisa uncedisa nethongo lakho yabo le mpilo lapha emhlabeni kumele wena uba invite kumele uba ngokubabiza ngokuphahla ngokuthandaza so lo mhlekazi uthela ngaba kuyiwe ba ufuna ukubulala owase next door awukwazi vele ukubulala umuntu awunamali akekho umuntu onegunya lokubulala xa ubulawa ke sube vele kuvunyiwe kanye kungavunywanga sube ingekho abantu abanoyenza ngoba bachained abantu bakokwenu dala bethakathwa bebotshwa kumakhamandela bebotshwa bakwazi ukuza kuwo kusheka wena ulilolo ke ngoku unabo abakumane bekuvikela but ke ngoku kufumanise bangakwazi ukuthakatha abantu bangakwazi ukubulala then nalapho kukho laws kaloku apha ukwazi ukubulala lemntu if uyinyanga uyihila wabulala wafaka umuntu isichitha usewuhila umthakathi yabo so lo muntu mhlawumbe usebenzela abo bantu bobumnyama then ikhona imimoya bayeka abantu bakwena abakufuneka kucelwe kubo ikhona imimoya enamagunya kubantu abadala iyakwazi siyamsusa yabo eyendalo kuthiwa akeva lo mntana siyamsusa depende kule ndawo yokucela umuntu kakade uyacela uba undonile ndiyaphahla uyandona umhlekazi apho wenze so undithakathile wenze ndiphahlela abasekhaya ndicaphukile ndicela nidile ngaye abasekhaya bakwazi uza kubase kukwini kumaweni wathi umntaneni ubethwe umntanethu ngolu hlobo siyamboleka bo kanjalo sizombetha nathi so sometimes communication ikhona la communication ilibangela ukuthi mawuyothwasa nange yakugobela wakho njani bagqibile kaloku amaweni namawethu ahlangene thina sazinto ahlangana agqiba kwagqitywa ukuthi hayi ixesheni xa ingakho uzayakulamza wena uzoncedeka lapha same applies noba yipi issue uba undithakathile ndiyaphahla ndireport baya kokwenu ba report kokwenu ungamanyelwa mhlawumbi ngamaweni babe nepride amaweni aba basekhaya bazojonga irank enikuyo hayi singababetha yebo lapho bathi sithonga noba sinjani ke lapho uthi wasuqala noba ikhona iclaim ke ikhona ku Facebook ufike besithi yoyinyembezi zomuntu othwasayo yebo yeah because banalana umuntu othwasayo sumqala uzobethwa yebo ilandi ithi kujonga irank babone bayeni ngabantwana nini nimosha umntana wethu siboleke wenu bangavumi bababethe nabo ziyabethana kwazona izinyanya fumaniseka ndami nazinyanya zamqhandini emimoya yendalo namakhosi endihamba nawo angafuni ukuthi ndichathwe then uzokwazi ubethwa uzokwazi ubolekwa andifuni ukuthetha kwelicala negative ke ndicethela kwelicala positive andifuni ukuthetha ngokubulala ngokuthini but uyabethwa ufakwe endleleni esiba nami xa ndiphahla ndithi ndicela nimlungise mnani andifuni ucinga ba nimlungise njani afuna ngibakhokhela abantu abadala bababone bathi mina ngizakubukela qha nabazanibonisa ba nakhe simchanile yebo so ilano even mosha ngoku abantu umzeke bathanda usitesta thina abantu ke baphilisayo yebo aqala umuntu mhlamba kubele or akumoshe or ayenze noba intoni ufuna ukubona buzothini mina ndiyathandaza ndithi nakho banimoshile so na so then ndiyathula abantu abadala ngabazobona ba ipunishment yalanda ithini kaloku ukukhumbule kuNkulunkulu oyazi imonitor yonke lento kungabikho abaselfish baba selfish abantu abadala bafana nathi nje besiphila ufika unomona umonenda lowa nabo leni kukho lemimo iba monitorishayo yebo so noNkulunkulu kho for into ezinjalo ba ayenze sure ba
onesono makafumane imvumo njalo njalo. So nzama ukuthi akekho umuntu onovela abula lomnye umuntu nje. If uthakathiwe then uthi yaphindisa yazi ba nawe uzengxakini ke ngoku. Bekungcono ngoba ungekaphindisi. Because la muntu uzawubethwa ngexesha labo sunqa. So uyanqama wena uthatha amandla nawe uyaphindisa. Then kuyaliwa yiwo. Athe bethwa la nawe ubethelwa lento ba uthakathini. So la nto kufanele uhlala kwi safe side noba uyamoshwa uthandaze ubike ukuhle bazambona babambetha njani. Okay. Now on umjolo ke. Yeah. Into ethandwayo. Kuthiwa ke ngoku into eke ndidla kuyiva gqithi ke phaa ku Facebook ngicimbi noba ilandukile phaa igcwele phaa. Into xa ungumntwana womoya. Yeah. Fanele ujole nomnye womoya. Otherwise awuzolast. Yeah, bilolo hlobo lunjalo. Iyo but landa uthi kufanele uba hayi akufanelanga. Xa umntana omoya uzohlanganiswa. Awuzikhethi. Uzohlanganiswa nephakade lakho. Umncwasa umncamo. Apho ke kunxaseni uye uvunyelwe shane izithunywa zakho bazi nobubele kangakanani. Uvunyelwe uba ube nayo la muntu wakho. Umfana benala ntombi buyi intombi benala mfana but ikhona ipurpose. Iyakwamoya uba udibana nalantu. Okay. Nina nizayithatha ba siyajola siyathandana but ikhona into yakwamoya ningayazi yongani banidibene njani. Ilenti yonke into esiyenza igqityiwe. Ifana naxa ndibona intokazi, umzali thina siyazila sithandana, twa hlala. Noba iminyaka engangapi hlala sakuphathela umuntu wakho. So kufuneka uhlale. Then nawe kaloku uyaqonda andimncinci. Kufika inkanuko kufika intoni ufumaniseke khona intokazi ngathi ikwenza uncume uyophahla bantu abadanda bona intokazi nje nanje awuve sikuplate ungaplate uyakwazi but ne uyoyibika bandidibene nomuntu onje wanje wathi ndiyamcela bethuna senje uzawulinda i-response okanye usaqhubu uyaplate siyaqhama thina asiyaqhubekeka baza i-response uzayifumana so please it's up to you ke buso uthe gapha kanye but baza kuphendula ba okay naxa ke ukuvunyiwe babona ba focus kuye usafocus ngemoyeni kubo baxelela kuhlisa isantya yabo kaloku uthela wona ba gifted andithi umuntu ogifted uyaxelelwa yonke laa bahlisa isantya hlisa yabo uhlise na uthiwa koya ngapha kuthiwa zila anga-understand ke masozila qonda yebo so laa nto funeka ube nomuntu ophila njengawo angangumuntu omoya but ifaka kahoyi anizolasta ngoba nizovana nizosindana kanti xa umuntu omoya ehoyile uyathandaza then bayakwazi uniyeka bakhani benigcinana njalo because into abangayifuneki bubumdaka. So if ke ngokuba babona ba unenkanuko ngcono ufuna umuntu ofana nawe ukwazi uzila ukwazi ugeza ukwazi uhlambulula ukwazi uzenza zonke ezana so la nihlale nina mosuphiyo na uphiyo xa nidibena ningcolisana rather than uthathe noba ngubani ongamaziyo noba unezigane kunantoni uzazithatha. Then umzekelo umuntu o-abhothe umntana uba nesasimnyama so wena umazi udibana naye intokazi inhle injani nethandaze ke ngoku emveni menthandazile laa nto uyithathile yebo nawe ke ngoku ungcolisekile so nanto abangayifuni not that abafuna isijolo ncam but kwantu ke awujoli ungatshatanga so ke since sekunje izithunywa ke ziyakwazi ukubonela yabo okay siyamazi mosifa sinikile uzomane inhloko yakhe ecingana namantombi uzothi kudlula le intombi uzothe nyanga le intombi uyathatheka athi nyanga le intombi uyathatheka so ngcono ke masimphume umuntu azazi ba xa efuna ukuthi adlale naye azokwazi ukuthi angabe enenkanuko xa kumele encede abantu abayi-gender engafani yakhe yebo so if umuntu ongutata usebenza abantu ongumama bazokubulala imizwa yabo kwenzela ungabe ubona ezinye izinto ubona i-patient ubona isiguli yabo then ke ngoku xa beqonda ukuthi hayi noko siyamkhulula bakunika umuntu ozaba close nje i-purpose yokuthi mhlawumbe nizokhulisana ngokwemoya nibe ke nidlala nobabili yebo so ngizama ukuthi xa ungumntana omoya bayakubekela iphakade lakho
ngingekafiki nje bamane bekuhlanganisa nomuntu onomane udlala naye and anizukumoshana niphulana inhliziyo hayi nizothi manje ohlukana kakuhle nje ngoba uzabe exelelwe nawe uzabe uxelelwe bakuyekani lokho lo maka wele wena uyele imandi ke ngilombi. Okay. Yeah. Now ndike ndeva nentoba xa uphuma kwe-relationship ufanele uzihlambe qho uphuma ufanele uzihlambe because ukuqala nje ngubuke wathi ba umazi noba wake wenza i-abortion okanye ntoni but ke mhlambi nakomnye kumfana mhlambi unazo izinto zakhe mhlambi zimdaka naye ke ngokusube yebo lo nto le so when it comes to umjona I don't think abantu abaninzi bayayenza lo buphuma apho ngena ngapha buphuma apho ngena ngapha and then ke ngokulomba imoya into baseyiqokelelana ngoba la nto azi-soul ties batsho ngesilungu imimoya iyadibana so it's like if ndinganentombi le ntombi nawe sibophene sobathathu sinje so ndizoyiva kum ba ukhona umunye umuntu ongoma nawe mhlawumbe singahamba umoya musu uzoyiva nawe so lo muntu usidibanisile sobabini xa ndigula ungagula nawe like not isigulo ese-clinic isigulo sokuthi ndinenhloko ndibe nenhloko nawe ube nenhloko kwela cala because si-connected it's like usenza amawele le ntokazi ndibe sihlanganisa ngoba i-DNA yami ikuye registered kuye neyakhe registered kuye so imimoya yethu iyaphixana ithe yebo so xa umuntu omoya ngeke uphuma ungena kwe-relationships hayi ngaba awukakahlangani nethongo lakho uma uhlangene liyaxela ithongo lakho uba ima uzila uba liyakukhulula ungadlala mhlawumbe ungadlala nalowa ungakwazi uphahla uthi ndibona intokazi bathule becwaka bakuyeke nje ukudlala bangamane becomment ba hayi abathule nje akufanele ixesha ubuyeke la ntokazi babuye sebesithi yeka le ntokazi ngathi khanga bayivu yebo so nalapho uzothi xa uphuma apho ke uzigeza ngoba uyayazi uzigeza xa umuntu omume ugeza oko ke so uye endaweni ethile ubuyigeza yebo so ugeza sesibuli kubantu abangayaziyo umzekelo ngabantu abanengobani bomoya bayibuthela abantu bomoya abantu nje abazazi yilento begula yilento bengaphangeli lento bengayibheki indawo lento kumnyama nje zizichithwa bahambe beziqokelela so baziqalisile abantu then akazi bakumele ndigeziwe uzothi makafika kumele abathi yo akakwazi nje umuntu azihlambe mhlambe kokwayo uyakwazi izinto bezithethe zokukhanya kwazi afumana nje into okukhanya afumana imadubula wakhe ityiwa zakhathethe kukuthethe into ebalekile uthethe uba ndihlambe ndenje ubusizana kakhe madubula amadubula ufake ityiwa ufake ispirit uhlanganise fake holy ash uhlanganise abanye abayithandi holy ash bathi zizidumbu sangabe ndoni holy ash yathengiswa yathengiswa ezichemist nakwezi shop inyanzelekile yona mhlawumbe inyanzelekile because abantu bomoya bayaxela bafaka holy ash so le ndithi abanye abayisebenzisi yebo so ngizama ukuthi uyakwazi uthatha iswashe sinjalo uzigeza uthi ugeza ntonto uzile ke ngoku ukutya uzile ukuphuma ukudlala okay relationship zila ke ubhafu futhi uxela uba wenza very same ingredients uyakwazi ukwenza lento iyi-1 lonke wenze ubhafu futhi uzozibona nawe uba ufresh ngoku intokazi ziyakufuna phela kaloku ukufutha uba mhlawumbe sikhumbe ube mhle emoyeni uthi apho udlule khona bajika nawo bamangala ike mbave mina abantu abafuna iyeza lamantombi iyeza lododa hayi futha umthandazi ngeke zabantombi athi ubheka ngedwa ubheka mina ndedwa ukuthandaza nje uthandaza nokuhlamba uhlanzeke because into ebangaliba ungathandeki zezimo lemimoya uhamba nayo emdaka
uthi mawusithi uyancokola nomuntu athi hayi kanti mawufutha awungcono uncokola uhamba babheka bajika nawe uvela ukhanye because izithunya ziyasondela anibe ntshinda ziyaqhela xa umdala so xa zisondela umuntu xa ekubona ubona into ophilileyo ubona ukhanya akakwazi uinterpret ubona into njani omoya uzothi uphilile xa ethe nawe anyathi umhle uyakuxelela uba hayi izime ngeenyawo izithunywa zakho yabo so uyabangena ke ngoku so ifana ne-relationship uba isebenzi niyazi khona into ningayenzi kakuhle khanizameni i-cleansing nini ke nizigeze because abantu abayithanda uba niyavana bayanichitha ngemilomo bayanichitha ngokwenza into zabo ngoniphehla so nina hlala nigeza umuntu ugezoko abantu bayakhala omnye funeka ugeze ukulinda igeza uyageza every week uyafutha funeka uhlale on point ithi fika le mimoya lo kuyachisa kwabantu achisa labantu so imnandi itsho ndithi akho mayeza okuthini hayi iyeza mawulifuna ukuhlambuluka kuvuleke inhlahla kuvuleke konke uthi ungena endaweni ubiza ukuthi wasishota ngomuntu siyakufaka sign up iqeshiwe nje alright so kumuntu ke ngokufuna ukuhlamba mhlawumbe kuhlanjwa xesha uhlanjwe ebusuku uhlanjwe emini i-instruction ke lo uyifumana kumuntu okuphi ilonto lo makhathakhatha mhlawumbe uye kuye njengoba ke nami sendinikise ke ngeswasho sokugeza esike ngokuyageza ugeza ebusuku uyageza emini ngaso kuya ngokuthi ufumana ixesha nini but if uyafutha kubhetha ubufuthe ebusuku mawuzolala fana naxa ugeza kubhetha ugeze mawuzolala ubuyahamba endaweni geza mawuvuka ungageza mawulala ugeza mawuvuka yebo because iyasebenza ngelaxa so mawulala uvula amathongo ulala kamandi bakufikela abantu abadala so mhlawumbe masithi uya ku-interview uvuka ugeze ngeswasho sakho esisimple ityibo sithi abazixakisa sikholelwa uba le nto iyayenza le nto ezibundiva ndithi umuntu ononyanga akhupha idemon ngamanzi qha ukukholela kwakhe nokuzithemba kwakhe yebo so ukuvasa nokufutha ku right pha ebusuku kanye ekseni abantu bangekavuki basazilele hayi ukuthi uyathakatha kuthiwa uyathakatha ke but abantu bazilele kwenza ngathi wenza le nto omnyadlula uphazamisa le mimoya izama iqhukelela ba izinze yebo so ngcono unxabelele uyafutha mhlambe ekseni ngo3 kanye late ebusuku uyafutha uyathandaza mawufutha uyathandaza uyathetha uyathandaza konke okufunayo so if awukwazi uphahla umzekelo uthe ekhayena nandawo uphahla ngcono mawufutha iyona xesha la ukuthi uthandaze ke so uzugqume ufuthe noba ngamanzi wodwa ufuthe uncokole uvule konke then uzozibonela uhamba endleleni ubuliswe nalobe engakubulisi obekade ekubulisa aqumbe ngoba uyambhandla so ngizama ukuthi mina ndifuna ukukhula abantu lento amayeza into ethile hayi themba umthandazo okay mthathe lo yeza unalo ulithume ke ngoku ngamandla linawo kona alright lento yokuthandaza ke ngoku uthandaza ntoni uthandaza uThixo okanye mhlambi ifana nongathi kuthiwa ukuthini ukunqula ya nje hlobo loba mhlambi uthandaza uThixo okanye uya ngohlobo loba uyaphahla uphahla abantu abadala senze uba uyanqula abantu abadala ngcwele ba hayi leyo ishiyana ngomuntu ubuyena ukholelwa entweni asizuthi uthandaza ntoni unqula ntoni wemiyazazi xa unqula abantu yebo so mna ndidla ukuthi umuntu ongaziqondiyo umzekela uyazi buzalwa ngobani nobani kukubiza iziduko okay lento ithandaza because uthandaza ku-universal if uthi Thixo babize bonke okay yebo then ucela kwakuye ngicela ulihlanganise namathongo wakho yebo kumthandazo wakho yatsho xa uziqonda hayi uyazinqula kuzibiza uthethe nabo ucela yonke lento icelayo uthandaze bemvela ubufi yathandaza abanye baqala ngomthandaza abanye baqala ngokuphahla yebo and kwantu ke siphahla kwezinyanya zethu so if ndiphahlile ndithandazile lanto ukunqula ukuthandaza bona izibabe nthezi izithunywa bayadlulisa
kukho indawo ke ndifikelele kuzo mina ngokuthandaza kwami okuweek kuba nezithembanga kanti xa ngixelele bona bayakwazi ukuthandaza. Do you know uba xa uthandaza isithunywa sakho siyathandaza? Lo mkhulu uhleli nawe ume nawe if uguqula uyathandaza akamanga nawe uyathandaza. So uyakucelela nje ubucela naye uyakucelela. So injalo ke kwami. So if uyafutha uyathandaza ngohlobo wena ova ngalo not okholelwa ngalo ngela xesha mawufutha uzochamosa nje busitsha icho bo icho okuvayo okufunayo because ufuna nophuma ngapha. So yabo uthetha nobubize bani but le ndithi if awukaziqondi ungabizi kakhulu iziduko ngoba uziqondi uyakwazi ukuthi uzalwa ngapha kanti awuzalwa apha. So better ubiza abantu abadala zithunywa zami yabo bakhona abakumamela then bazokufela ngethongo ithi xa uthandaza. Uziqondi ba ichisa nyani lokakufutha ndayigqibela ke la xesha le COVID ayi1 endandifuthe iCovid ngela xesha lokakudala ndiva lona. Okay now xa sivala ke ngondi ke ndakuva xa sibuyela pha kancinci pha kulaa ndawo yomjolo khange ikhona iside endicinga uba asilikhanganyanga when it comes to umjolo. uThemos uyakwazi ba izithunywa zakho kanye abantu abadala bakubonela umuntu uyabo mhlawumbe bakubonela isoulmate yakho xa bekubona ingathi inkanuko zikuphethe kakhulu zikubonise umuntu mhlawumbe okanye wena uthi xa ubonile lo muntu lowo uhambe uyomphahlela. Now ihamba njani pha xa singena kwi-LGBTQIA pha kulaa nto ye-lesbians, gays, bisexuals into ezinjalo. Now kukho i-gays and lesbians ingaba mhlambi and bakhona endibazi abathwasayo senisuba sibabonayo abathwasayo ingaba okanye abantu bomoya ingaba mhlambi nabo baye uba u-email uyayibonisa i-mail yakhe mhlamba nodlala nayo okanye ayifani be possible ngolo hlobo okanye mhlambi lo intombi aboniswe enye intombi ba okwalo mzuzu khabo bambisa ngalo okanye mhlamba nikwe isoulmate yakhe eyintombi. Yeah ingaba mhlambi uyenzeka na ingabi khona into mhlambi mna ndinayo ke experience yabantu abazi gays okanye lesbians ba ithini into yabo. Mna ndizothetha into endiyaziyo ke ba kwantu ntomtata mntongumama yebo. I understand ngokwele mimoya zininzi into ezibanga ba umuntu mhlamba abe-gay okanye abe-lesbian yebo. So andiye ndithanda ke uthetha kakhulu because bangathi unecala homophobic. Okay so ndingathetha xa inguye lo muntu njalo obuzayo. Okay yebo kulula ke ngokuphendula because uphendula yena yebo. So xa sizithethela kanje bangathi so ndizama ukuthi into endiyaziyo mna eyakwantu kanye imfundiso endizifumanayo zezakwantu ke ngutata ngumama yabo. So then phinde ngokomoya uchilele uba why kusenzeka njeya komnye ndizokwenza umzekelo. Umuntu ke uyakwazi uba ngathi uyi-gay ngoke straight uxa umjonga hey yakhoka yesele ne-females xa zimjonga zithi gay yebo. Then nami ndake ndayiqaphela abakumlondo abantu sithi ugay ndihleke ke mna ndihleke cause ndiyayiqonda uba andikho gay and into endihlekisayo ukuthi ndiyayazi le nto uyibonayo ndiyayazi ibangwa yintoni yebo. Kuhlela ugogo apha kum so xa ihleli ndineza zitayile zakhe. Okay nje behleli mna ndilapha kanye noma ndiyathela like uthi uyamutsa yabo. So umuntu xa esitsho athi okay ndiyahleka ngoba nihlekisa uba wena ubona le nto uyibonayo qha uyazi into oyibonayo. Ubona ugay ubona ngandi gay kanti ngugogo luhleli apha kum uphambili kunawo kunamakhehla. So yonke into endiyenza iwela kwi-feminine spirit. So i-feminine spirit wonke umuntu mosune feminine and masculine spirit. So eyona idominant yile and ifuna uzibonakalisa. Ufumanise nalapha endlini ndi-strict ndiyaklina ndiyenza konke nje ingathi kukho umuntu ongumama kodwa ndindedwa.
yabo. So ndizama ukuthi ngokomoya zikhona lezi influence into ezinjalo. So mina ndiqonda ithi ayikhona. Ndiyaphahla ke ndithi ayikhona. Le ngilosi leni ngathi ndiyayicela. Yebo mayibuye umva. Mayibuye umva. Uba kumele ndohlambulula nzayo ihlambulula. Because mhlawumbe kuyenzeka mhlawumbe benehlwele sasiyigain ndezimzekelo. Sasiyigain yabo. Sizothi masifika kuwe sizafika siyilola ndlela singalandlela. So mahleli sihlala singalandlela. Sihalele izinto bisizihalela ngalandlela. So mina kufanele ndithi maniphahla aningiyithandi le into. Yebo. Ngikwazi ukuthi uba andiyithandi mina nje. Yebo. So nizama ukuthi zininzi sometimes ukukhama nona abantwana. Ndiyakwazi actor childish. Exesha elininzi abantu besithi childish. Childish lo. Ufumaniseka neentombi zithi childish lo. Kuba kuphakama abantwana badlale. Yebo. Ufumaniseka ndinento eziteketayo, ndinento ezithanda udlala nabantwana. So nizama ukuthi ngokomoya ufumaniseka omnye intombazana ufisa umhle intombazana kodwa ufisa uyabetha uyakhokhela ufuna kuviwe ngaye lela khehla lihleli. So nizama ukuthi le mimoya ehlala kuthi iyakwazi ukuthatha ngaphambili siyekele then nathi bengathi siyatshintsha. Yabo andithi abantu abazi lesbians and gays yilonto ndizama ukuthi izikhona issues ezinjalo kwamoya yabo ezibangwa imimoya. So kulapho ufuna ukuphatha ba no kaloku ndim lo so ndiyacela nami ndifumane ixesha lami then nani ke ngokukwenza kwenu nenze ngendlela ethile. Yebo okuyihleke uba wandazi nokudinga ntoni cha ke wona ugqiba icacisa le uthi ngathi ndayaqaphela ngicanda ukujonga ubona umuntu engathi ugay ne ubona lendlela icacisa ngayo into ezide. yebo. So zizinto ezinjalo ubona hey ifeminine hey yabona la. So ilandithi zikhona izinto ezenzwa zi-influencer imimoya then nathi sicinga sinjalo. So ilandithi khazi search khazi hlole hlala phansi uzihlole then uzokwazi ukuthi imoya yakho ilungise kakuhle. Yabo ngoba ilandithi lento uyibona emntwini awuyazi ba yintoni wena uzoxa unjongile ubona umuntu hey ngathi gay. Intombazana xa injongile ibona iPrince. Yebo so aniboni ngokufana kuya ngokuthi utyhilelwa njani. Mhlawumbe uyayifila lento qonga imani theni xa ndihleli nalo bhuti ndingathi ndihleli nentombazana uziquestion ba ingaba ndigay kanti no ile feminine spirit weyiva kum wena uyazi into lento iva kum ucinga kube singodada sobabini but xa uhleli nami unalantu uvingathi ngihleli nentombazana. Yebo kanti uyayiva le energy qha uyi-understand then uzazi question ba inoba ndigay kanti awukho gay okanye uthi mawuhamba endleleni thendi attracted kubantu abangodada kanti ugogo uma nebona abantu abaright abahle apha ku akababoneli ba wena but uyazi ngcono mhlawumbe uyancoma yena then wena awufeel this thing ongayaziyo le energy. Kanti if uyathetha nawe bayathetha msanodala uzaxelela ba yophilile lamuntu yothini lamuntu umzelo nje wendikumthandazi kanje ndifastile ndiphilile xa ndibana ikhona lento uzoyiva uqonde kutheni theni feel ngathi ndiyamthanda. Yabo kanti olathanda no uyaxelela ba uphilile lo muntu wena ufeel ngathi uyandithanda ngathi ungahlala ungibukela unjonga kodwa ndimuntu ongithatha. Yebo so into emimoya iyafuna ukuthi sijulele because ikhona ingxaki ndiyakhumbula khona omnye uMakhosi bepostile ku Facebook esithi sinengxaki yabantu abangodada ababazi gays iyakhula lonto. Yabo ikhula nyani if ngaqaphela ininzi ibaninzi ikhona agenda eyenzwe ngabantu abantu ba rich khona agenda bazenza abantu abangodada babeke gays iphinde ile mimoya feminine spirits ile ndithi xa iphakeme ifuna uzibonakalisa yona. Yabo enye ingogogo wakhe umoya nje wemvelo umoya wamanzi. Umoya wamanzi udila ngeemotions and ke kuba emotional ufika umuntu ongutata kodwa uyakhala because lo moya ufuna uzibonakalisa ufika umuntu ongutata unothando oluninzi. Yabo lo moya ufuna uzibonakalisa. So nizama ukuthi lento ke ngoku ukuthi ndihlomle ba i-soulmate zenza njani kubantu abazi lesbians and gays andiyazi yona but ukuthi kuyenzeka
umuntu abe yi-gay or abe yi-lesbian ngenxa yokuthi umoya lo membethe uyi-opposite okanye kuphakame lo kakhulu then naye angayithomalalisi ayivumele izothatha ke ngoku ibe yiyo yangena phambili. Abantu ke xa bekujonga bathi ugay and ulwe wena uba kuthiwa ugay, so uyabona mna ndilwi ngoba ndiyazi andikho gay and ndiyazi bangwa yintoni le ndlela undibona ngayo. So vele ndihleke ngoku because nangoku if siyaxoxa kanje onomoya uyabona uba ngobani abaphakame kumnana mhlawumbi uphakama ugogo ngoku, so onomoya uzobona wena awuzibona lo uzobona ngathi ngathi uye ebalapha yebo. Yeah, then ufumaniseka ndifisa umuntu ubona into ofisa because sekuphama ikhehla nje besithetha kanje. Yebo, so injalo le nto yale mimoya ebangwa abantu abanye babezigay babezifemale aba bamhlawumbi nyani uzelwe eziba umuntu abe reincarnate but afikele emzimbeni womuntu ongumama abe yena ngumuntu omdala iyakwazi uba igay akhule encinci esakhula enga influenceanga yi-TV or i-social media. Umntana azikhulele nje esakhula ade ekhulu ufuna iziketi angayeki andithethi ngabamane be-part time thela umuntu umnozelwe esenze ezanto zenziwa if umfana enze into zobuntombi if intombi enze zobufana ade abe mdala angayitshintshi lo behavior yabo kuba le nto kuyenzeka kule mimoya ufumana umzimba othile ube wena uphakame ispirit esithile phezu kwakho. Choske ba okay hey ndicinga ba siyivale ngolo hlobo ukwenzela loba ibe khona into ezobuya sibaleke phezu kwayo xa sibuye. Hayi ke babukeli bekungako ke bese nikuphathele khona ke namhlanje kule episode yesithathu lona ke bengikwanela kwaMduba ndihleli naye ke uThongonkulu apha eSada. Uyawusikutsho ke mhlambi xa ulapho mhlambi ucinga ba ungabuza khona uthumele phako landvuke pha kwi-page yethu Whittlesea TV napha yake kwi-comments ke ku YouTube. Until next time. Whittlesea TV provides the comfort of online entertainment. Mahala.